Demoun pé di boug-la lé fou sa. Ousa li la aprann sa, ousa li koné sa. Bin sa, moin di azot sa. Amoin, Sangara Difé, di azot sa. Aprann bien. Mésyé Sangara, néna dofé dan la foré koméla ? Koméla, lontan, dopi lontan dan la foré, dopi lontan dan la foré, lavé touzour dofé. Ou koné poukoi ? Non, poukoi ? Pou fé sarbon. Ah bon ? É lété pran pa partou dan la foré, demoun fé zot sarbon dan la foré, trankilman. Ouais. Dofé i pran pa dan la foré. Ojourdui, partou dan la foré, i bril partou, i sava, i bril mèm, i bril mèm. Rogard laba, a Port-Royal, rogard laba an Amérik, konbien d'èktar la fine brilé, bril la kaz demoun, bril demoun, demoun dispari, demoun sa. Ah. Bin, sa i donn a konprann. La poin in koté in pé maléfik dan lo fé, i bril tout zafèr la. Sé pou sa, oui, ékout bien, Jean-Claude, sé pou sa je te dis. Ah. Mintnan, Dié la pi si la tèr. Ah. Sé Lisifèr ki ariv si la tèr avèk son larmé. É son larmé, ou koné konbien néna ? Ah. Na 7 950 000 diab. Sa i rant dan kor demoun. I sèm la tèrèr si la tèr. I mèt dofé partou si la tèr. Voila kosa i lé. Sé pou sa mi di. Voila. Bon. É si vréman néna in Dié, lé laò, kan li rogard si la tèr, li doi dir o monn, lé zan si la tèr, alé krévé, bann de modi, parske lèt imin la fine fé tro de shoz pou déplèr a se Dié. Voila. Pa posib sa. Ou la vi tout sak i spas mintnan si la tèr. Lontan, tout demoun té kriy, ah, mon Dié, momon. Zordi, momon i gingn kout krak dan dèryèr. Mé mésyé Sangara, ojourdui, avèk tout lé média, avèk tout la télé, linformatik, lintèrnèt é tousa, nou koné tout zafèr de sak i spas dan lo monn. Donk, sé pou sa ke nou di, na bonpé de shoz i spas dan lo monn. Mé avan, lavé poin tousa, mé tout sa la té i spas osi dan lo monn, non ? Non. Hein. Avan, sak lavé, hein, lété pa parèy, parske dopi la nuit des temps, tout sak lèt imin la fé, la déplèr a Dié. Si ojourdui, na tout sort kalité maladi, hein, konm demoun i parl lo sida, tousala. Lo sida, ou koné kosa i vé dir ? Hein. Sérièzman introdui dan anis. Ah bon ? Ou la konpri ? Ma konpri. Ouais. Hein. Voila kosa i vé dir sa. Ah bon ? É kan ou voi dé shoz konmsa, lo monn i rèspèk pi. Hein ? É pourtan, sa dopi Dié la di avèk Adan é Èv. Aujourd'hui, c'est dimanche, je vais me reposer. Je vous ai créés. Maintenant, c'est à vous de continuer mon œuvre. Aimez-vous les uns les autres, faites l'amour et remplissez la terre. É apré, la été di ke Adan é Èv, la di, lo sèrpan la di a Èv, i fo donn la pom a Adan pou manzé. É kan Dié la vi sak lé dé la fé, la manz lo frui défandi, la trap lé dé, la zété or di paradi. Zot lété zété or di paradi, zot la rotrouv azot tou ni. Hein ? É mintnan, ojourdui, lo frui défandi, sété koi ? Nou lé adilt, nou la pa pou mank rèspé inn é lot. Lo frui défandi, sé kan lèt imin la koni lo plézir anal de koushé avèk in fanm par dèryèr, dan la mèrd. Voila, sé la ke Dié la fout tout déor, la fout lé dé déor. Parske la, Dié la fé lo sèks de la fanm avèk lo sèks de lom, pou fé demoun pou se mèt si la tèr, continuez mon œuvre, aimez-vous les uns les autres, faites l'amour et remplissez la terre. Mèt demoun si la tèr. La pa di fé sa. Voila koman i lété. É sé pou sa, kan ou voi ojourdui la pom, lo frui défandi, hein, na bonpé de kiré, larsevèk, tout i manz la pom. Lé pa posib sa. Dé boug i marié avèk, kosa zot sa fé, hein ? Hein ? Lé pa posib sa. Fé kékshoz vréman, sé pa sa, ma di, i rès 83 an pou la ras imèn. Hein ? Parske tout sak la tèr la fine fé, sé inposib. Sé pou sa la di, lo 10èm inkarnasion, sra pa si Kalki, je sais pas si Kalki pourra défann Siva, détrui linivèr, parske la sra lo révèy de Dié. Li va dansé, son damrou dan la min, li fé konmsa. Hein ? Li fé konmsa. Son trisoulon dan la min, li dans avèk. Sra la dans kosmik pou détrui la tèr. Voilà. Parske la fine tro ariv désann su la tèr. Nou lé pré talèr 8 miliar de pèrsone. Lontan lavé dé, la, ziska kan, ziska ousa i sava. Fo i alé ansi. Nora pi a manzé, nora pi. Sé in sik, hein ? In sik a shak foi. Ah oui. Dan tout le monn, dan tout listoir de la planèt Tèr, néna in sik. I sra fini, épi pou rokomans de nouvo pli tar. Ah. Voilà, konm, konm la u in tan dé dinozor, la u laz de glas, dinozor, la u, lavé tout sa la. Ah. Mé ou la vi, se sièk-la, la, pa se sièk, se tan-la, lété fini. Hein ? Oui. É la, mintnan, sa va rokomansé dan konbien de tan ? On sé pa. Mé pou la finision, nora. Donk, i vé dir ke le tan de sèt èr dan lekèl nou viv la, lé prosh ? Non, sa lé prosh pou èt éliminé, sa. Sa lé prosh pou, sa. Trè, trè prosh, la. Sa lé prosh pou sa. Domoun i pé di, mé se boug-la, lé fou, sa i koné pa in mèrd, sa lé fou, sa isi, sa laba. Moin, mi boi pa okin alkol, mi fim pa. É mi pé di aou, moin lé sin de kor, d'espri. Si mi di aou kékshoz, é tu verras bien, fèrm lé zié, sa va. Koman sa va se pasé dan le monn ? Koman sa va se pasé dan le monn ? Koman sa va se pasé ? É sé la k'ou va voir vréman sak Sangara Difé la di aou, pa ninport ki i fé sa. Sa. Sa lé trè gran, sa lé trè shoz, sa. É néna bonpé sa pas sa. Voilà. Je te remercie, Jean-Claude. Grand big up à Kanal Austral, TV Piment, et à toi, Jean-Claude. La Kanal Austral aussi, parce que Kanal Austral revient bientôt. Ah bon, oh ben, je suis content pour toi et pour tout ce que tu fais. Je te dis franchement, t'es pas un boug. Moin la di domoun, domoun i domann amoin kékshoz, na pa i di amoin, i di kékshoz, mi di non. Sa lé pa in boug vantar, sa lé pa in boug i pran li pou in gran noir. Sa lé pa tout sa, sa. Sé kèlkin ki lé trè sinp, trè zanti é trè zémab. Hein ? É sak li fé, tout sak li fé, li fé du bien. Pou rann domoun sèrvis dan tou lé sans. Voilà. Sé sa ki kont. Si tout le moun lété konm toi, vréman, sété bien. Mèrsi bien, alor, mésyé Sangara. Alé. Alé. Mèrsi, Jean. Domoun i pé di, boug-la lé fou, sa. Ousa li la aprann sa, ousa li koné sa ? Bin sa, moin, mi di azot sa. Amoin, Sangara Difé, mi di azot sa. Aprann bien.